Susah nyarinya lagi. Dari mana nih? Sama si R. Hansip pada kemana nih dua-duanya? Waduh, waduh, ada. Jangan pada ngebut. Ajam, jangan ngebut-ngebut. Ada anak Pak RT ini dasar nih. Berapa tadi itu teh? Dan corakan dapat pakai sepeda itu. Waduh, ngomong apa ini ya? Deh, dai bau na enak kayak maka dapat toy sepeda deh. Aduh, masalah data puyeng si Ajam naik sepedanya ngebut-ngebut itu. Ini ada lagi nih orang ngerti gue bahasanya. Oh, kan dari mata kan bahasa bahasa bojo. Ah, gua ngerti tuh kalau bojo. Pacar kan bojo artinya. Alay, lain lain bojo, bahasa bahasa bojo, bahasa Bima. Oh, lu orang Bima ngomong dari tadi. Maka kesalahan Pak. Tukang sama gue juga ngerti. Aduh, mohon maaf Pak. Saya kan tadi lagi pakai bahasa Bima. Maklum, grogi ketemu sama orang baru. Saya Pak, namanya Salam yang tinggal di kos Pak RT. Oh, lu jadi penghuni kosannya si RT. Loh, ngomong-ngomong Bapak siapa ya? Masa lu nggak kenal sama gue? RW nih di sini, udah berapa periode, udah lama. Masa lu harus kenal? Oh, Pak RW. Saya belum laporan sama Bapak. Katanya Pak RT mau ngelaporin Pak. Kemarin saya juga sudah kasih uang sama Pak RT. Pantesan si RT nggak pernah laporan sama gue. Oh ya udah, nanti saya catat. Salam kan namanya ya? Iya Pak RW. Nama saya Salam, asli Bima. Ya udah Pak, saya mohon izin mau kembali ke kos dulu. Ya udah, saya juga mau ke pos mau nyariin Hansip. Ya, makasih Pak. Mari. Ya, Mas. Aduh, dia pada tidur. Keamanan nggak boleh tidur. Ini lagi susuk tidur. Kamarnya dia berdua ini. Keamanan molor, gimana mau aman kampung kita ini? Woi, bangun woi. Wah, bener-bener pada pules ini tuh. Wah, ada ember itu. Enak gue siram nih orang. Bangun, bangun, bangun. Bangun, bangun, sob, bangun. Bangun, bangun, woi. Kebakaran, kebakaran. Cep, cep, bangun, cep, kebakaran, cep. Kebakaran, cep. Kebakaran di mana? Kebakaran di pala lu. Pantes muka kita disiram, Sup. Pada basah begini, Sup. Iya nih, gua kayak ngimpi nyembur di kali itu tak. Enak lu pada tidur lu ya. Nih, ngomong itu. Tumben amat Pak RW, siang-siang ngontrol kemari. Kita lagi enak-enak tidur lagi tak. Kalau gua nggak begini, gua nggak tahu lu pada kerja tidur begini. Sebelum lu jadi ansip, ada pendidikannya nggak lu nih? Ada Pak RW, saya pendidikan militer. Oh begitu. Gua tes lu baris berbaris daripada lu tidur melulu. Ya udah kalau gitu gua tes lu baris berbaris. Cepet jalannya. Sup, yang bener lu barisnya nih RW lagi ruwet nih, lagi marah-marah mulu. Siap, kapan tak? Lu kenapa pada bisik-bisik? Siap, sempurna, sikap sempurna. Komando gua ambil alih. Sikap sempurna. Siap, gerak. Kaki yang benar. Bisa galak dia Sup sekarang Sup. Ngomong apa lo? Kagak apa-apa Pak RW, saya cuma ngomong sama Susup, barisnya biar bener-bener gitu. Benar begitu, Sup? Ya, benar kali Pak RW. Siap, gerak. Jalan di tempat, gerak. Tempat melekan baik. Hormat, gerak. Ah, semuanya pada salah ini. Gue tahu deh ini berarti orang beres ini. Udah duduk, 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 duduk. Yang benar duduknya. Wah, pada nggak bener baris berbarisnya. Berarti lu nggak bisa baris berbaris nih. Gua telepon sama temen gua nih dari Mabes. Waduh Sup, dari Mabes Sup, kita dilatih berbaris-berbaris Sup. RW Harja udah galak. Gimana dari Mabes tak? Ya udah kalau gitu gua telepon teman gua dulu untuk belajar baris berbaris untuk lu berdua. Halo. Assalamualaikum, Dan. Lagi di mana nih? Waalaikumsalam. Baru mau dinas nih. Dan, Dan. Datang kemari melatih anak buah gua nih, dua orang hansip baris berbaris. Siap. Saya bener mau dinas nih. Saya berangkat dah. Yaudah, gua tunggu ya sampai lu datang. Nah, temen gua tuh datang tuh dari Mabes tuh. Wah, parah. Orang lagi serem, Sup. Selamat siang, Bro. Siang. Sup, gua makin tegang nih temen Pak RW datang. Gua, Pak, ini benar-benar orang Mabes. Oh, ini anak buahnya ente. Iya, Dan, tolong ajarin aja tuh baris berbaris. Ayo, baris. Ya, Pak RW. Bro, udah bisa dimulai kan? Mulain dah. Tuh lu latih anak buah gua. Oke, kita mulai. Perhatian! Siap, gerak. Sup, mau ngapa jadi komandannya begini, Sup? Sosok kali ya, tak? Ayo, jangan rumpi ya, jangan rumpi, baris, baris, baris ya. Kalau bisa gua sentil. Sip, lu yang bener latihan baris berbaris nih. Dari Mabes temen gua nih. Pak RW, yakin tuh dari Mabes? Saya jadi ragu nih, Pak RW. Ah, masa lu nggak percaya? Dia bilangnya dari Mabes. Bro, anak bamu susah diajarinnya. Waduh, Sup, dia melengkung lagi ngomongnya. Letoy kayak kalau dipanasin, Pak. Dan lu bener tiap hari di Mabes? Iyalah bro, gua kan siapa di Mabes. Pak RW, saya jadi ragu nih sama teman Pak RW. Ragu kenapa tak? Dia memang tiap hari di Mabes. Perasaan di Mabes orang gagah-gagah, we. Ya, kayak tentara itu, we. Kalau ini mah melehoy banget, Pak RW. RW, emang dia komandan ya? Dipanggil mandan dan mulu. Dia namanya Mardan, makanya gua panggil Dan. Nah, dia tiap hari di Mabes ngapain? Dan, lu ngapain tiap hari di Mabes? Bro, tugas gua bukan Mabes tentara. Lah, lu Mabes mana, Dan? Di Mangga Besar, kerja di salon. Di salon. Berarti Mabes Mangga Besar dong, kerja di salon. Lah iya. Berarti salah dong Pak RW ngambil komandan. Bukan salah lagi, tak. Ini mah udah keliru. Eh Dan, lu ngapa mau aja ngajarin kita? Jangankan ngajar baris, menurutmu gua ambil. Wah, kalau gitu gua salah duga dong. Kirain di Mabes markas besar. Nggak taunya Mangga Besar kerja di salon. Ya begitulah bro. Ya, gua mau ngapain lagi nih gua? Sedangkan gua aja mantan lagi. Gua banyak kerja gua. Kalau mau pergi dari jauh bilangnya, ngejauh dulu kan Iya Pak, maaf Pak, saya mau orangnya nggak tahan. Oh iya. Masa sih lah, atau Kenapa jadi mendadak begitu berhentinya? Iya Pak, maaf Pak ya. Ya udah. Bang, duitnya nih bang. Wah gede amat ini Bang, duitnya Bang. Ya udah bang, buat lo rezeki lo. Ayo makasih Bang ya. Wah, kayak si Anwar tuh. Hei Mat, ini si Anwar, lu kenal gue. Wah, Anwar udah bebas loh. Baru tadi Mat, gue bebas. Ini suratnya. Ya, lo baru bebas aja girang. Gua aja kan masuk lagi. PA lo Mat, lah orang pengen bebas lo pengen masuk lagi. Ya, War, siap-siap aja lu, War, dimaki-maki bini luar. Kok dimaki-maki Mat? Ya, keluar dari penjara kan pada nganggur. Mat, gue juga bang sama bini gue nih. Ya, lu temuin aja dah. Yang ada lu sakit hati, War. Sakit hati bagaimana sih Mat? Ya, sejak lu penjara, bini lu baik yang godain. Bener Mat, lu kalau ngomong. Ya, terserah dah, War. Gua mah kasih tahu doang, War. Eh Mat, gue pulang dulu ya. Oh, iya, War. Eh, sabar aja lu, War, ya. Bakal nasib sama sama gua. Ya, nasib lu sama sama gua, War. Bakal. Aduh, siangan apa kagak nih ya? Pasar masih buka apa kagak nih ya? Data yang bener nih. Gua udah dimarahin Pak Lurah ini biar setor. Siap, Pak RW. Dewi. Set, itu Dewi, bininya Bang Anwar kan? Iya bener Pak RW, selama ditinggal lakinya makin cakep dia Pak RW. Anwar emang masih lama tuh di penjara? Wah, mudah-mudahan sih masih lama Sup keluarnya. Yaudah Sip, kita paranin baik. Ayo. Dew. Pak RW. Mau kemana Dew? Biasa Pak RW mau belanja ke pasar. Lu punya duit lo? Ada sih Pak RW, duit mah udah disiapin kalau buat belanja mah. Kali nggak cukup duitnya buat lu belanja di pasar. Weh, bini saya juga rencananya mau beli daging hari ini ke pasar. Itu mau urusan lu tak, kan lu lakinya. Weh, si Dewi juga kan udah ada lakinya. Tak, yang ini mah spesial. Udah Pak RW, kalau buat belanja mah cukup, terima kasih. Wih, laki lu belum pulang dari penjara. Belum Pak RW, belum tahu nih, belum ada kabar. Udah Dewi, gue prihatin sama nasib lu. Mendingan laki lu cerain aja. Kan dia nggak pernah ngasih nafkah. Emang lu tahan, Wi, musim dingin begini? Tahan-tahan aja Bang. Ya udah deh, lu sama Pak RW aja, hidup lu lebih tenang. Tuh Dew, anak buah gua aja pada ngertiin. Udah Dew, ceraiin aja laki lu. Belum tentu dia pulang dari penjara. Udah Dew, kok diam aja? Soal biaya Pak RW yang ngurusin. Abang? Abang, panggil aja Pak RW. Gimana we? Laki lu nggak jelas, belum tentu pulang. Udah, ceraiin aja. Abang? Iya. Waduh, Bang Anwar. Aduh, mati gua nih. Weh, Apa sih lu manggil-manggil gua? Gua lagi ngerayu si Dewi. itu di belakang. Ada apa tadi belakang? RW, RW. Coba nengok sekali aja ke belakang. Ada apaan sih, Sid? Bang Anwar, udah keluar, Bang. Baru aja nih. Bahan masuk penjara lagi gua. Abang jangan mau masuk penjara lagi, Bang. Kasihan bini Abang. Lu ngomong apa, we, sama bini gua? Lu yang ngerayu bini gua ya? Anu Bang, Pak RW suruh kita cerai. Enggak, Bang. Saya justru pengen Dewi lebih sayang lagi sama Abang. Perasaan lu ngomongnya bukan begitu tadi. Gini, Bang. Justru saya nasehatin Dewi dan supaya berdoa Abang cepet-cepet pulang. Begono. Bener Bang Anwar. Tadi juga saya dengar Pak RW ngomong begitu. Sip. Udah pada bohong sama gua lu. Gua patahin batang leher lu. Pak, siap-siap engkleng pala lu. Lu Sup, bukan doain temen, malah nyumpahin. Gini, Bang. Saya ini datang kemari untuk bagi-bagi duit. Kan tahu sendiri warga pada susah. Nih, 100. Ah, buat abang aja semua nih ambil ya. Bener, Bang. Saya emang nggak ada maksud godain bini abang. Apalagi yang namanya nyuruh nyerahin kagak itu. Bohong. Sip, pulang Sip. Ya, we, lagu lu medet. Bang, ayo kan kita pulang aja Bang. Abang baru pulang. Sip, oh, lu sih bilang-bilang bertadi kalau itu pacarnya. Mau makan. Kan Pak RW sudah colek-colek seperti tanda. Cuma nyolek doang, kagak ngomong apa-apa. Gua man, Sip, ada apa itu? Wah, bungkusan apa itu, Sip? Kalau udah lihat bentuknya mah ini kayaknya duit Pak RW segepok. Kalau bener ini duit, berarti rezeki nomplok buat kita, Sip. Pas banget Pak RW, saya menyunatin anak saya. Lu kalau apa-apa ngepas-ngepasin aja. Waduh, sendal. Sendal siapa Pak RW kira-kira ini? Masih bagus banget, Sip nih. Gue juga baru tahu. Ya udah, kita bawa aja. Ayo. Pak RW. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Sip. Pak Ustad, dari mana Pak Ustad? Ya, sahabat RW dari masjid, habis taklim. Oh, rame tadi jamaahnya. Alhamdulillah Pak RW, rame. Pak RW kemana aja? Nggak pernah taklim lagi. Waduh, saya lagi ngurusin warga. Warga apa anak dari warga Pak RW? Bos, diam-diam lu, Sip. Emang gini Pak Ustad, saya lagi banyak ngurusin warga nih yang mau dapat sembako. Pak RW, memang sesibuk itu. Kita kan tadi kan malam, Pak RW. Ya kadang-kadang malam juga pada datang itu warga. Sebab ada yang belum kebagian masalah sembako. Perasaan kagak sibuk bagi sembako, Pak RW. Gua pecat loh. Ya, mudah-mudahan Pak RW nanti bisa ikut lagi karena warga pada nunggu kehadiran Pak RW. Insya Allah, Pak Ustadz, nanti saya akan bergabung kembali untuk pengajian di Pak Ustadz. Pak Ustadz, saya ada sesuatu buat Pak Ustadz. Ini nggak baru, tapi layak pakai. Subhanallah, alhamdulillah. Ngomong-ngomong, sesuatu apa nih, Pak RW, yang akan dikasih ke saya? Mohon jangan ditolak, mudah-mudahan ini berguna untuk Pak Ustadz. Betul, Pak Ustadz, kadang-kadang saya rada-rada nggak tega lewat Pak Ustadz. Pak Ustadz, ini ada sesuatu buat Pak Ustadz, mudah-mudahan berguna. Alhamdulillah. Apa ini, Pak RW? Ya, buka aja dah. Ya, buka, Ustadz, mudah-mudahan sedang. Masya Allah, ini mah sandal saya, Pak RW. Hah? Sendal Pak Ustadz? Iya, ini sandal saya yang jatuh. Saya cari-cari sampai sekarang. Alhamdulillah, Pak RW sama Pak Hansip yang menemukan. Yaudah, Pak Ustadz, ntar kalau saya udah gajian saya beliin yang baru. Nah, mesin gua, paksain aja Pak RW. RW ada-ada aja. Ya udah, saya pulang juga nih. Astagfirullahaladzim, rumah saya kan di sono. Udah Mas, ikut gua aja kerja. Terima tawaran gua. Ah, gua udah senang begini, gua nggak biasa kerja. Sampai kapan lu begini? Ingat umur. Gua udah nggak semangat lagi, gua kerja. Udah, ikut gua aja. Hidup lu bakalan enak di depan. Di, gua udah nggak semangat kerja, jangan lu paksa dong, Di. Gua prihatin sama hidup lu, Mat. Masa udah tua masih begini-gini aja sih. Itu urusan gue, lu gak usah ngatur-ngatur lagi, tau gak? Wah, ada mangsa gue nih. Udah berhenti, berhenti, berhenti. Ada apaan, Kong? Tong, bagi gue deh 10.000, Tong. Gila lu, Mat. Anak kecil lu palatin juga. Kalau gak begini, gue gak punya duit nih. Makanya lu ikut kerja sama gua biar dapat duit. Udah, Tong, mana duit lu 10.000, mana? Ya, Engkong mana punya duit segitu? Sembarangan lu bilang gua engkong, emang gua engkong lu? Saya emang nggak punya duit 10.000, Kong. Punyanya duitnya 2.000. Udah nggak apa-apa, 2.000 juga. Wah, gila lo. Anak kecil lu palakin juga. Udah biarin, gak kasihan. Yaudah nih, Kong, 2.000 aja buat beli permen. Saya emang nggak punya 10.000. Ya udah, 2.000, 2.000 dah. Tega banget sih, Kong. Duit jajanan saya dipalak. Ah, bacot aja lu. Pergi lu sana lu. Udah di sini sih. Tuh, Di, mendingan gua begini nyari duit nih. Ah, tetap aja nggak halal. Nih, Di, gua tambah kerja, Di. Duit gue nya udah banyak, Di. Ini dengan cara begitu aja lu, Mat, nyari duit. Ay. Balak-balak anak kecil. Yang penting duit gua banyak, Di. Tahu nggak, Mat? Duit yang lu dapat ini jujur gak berkah. Haram. Siapa yang malak anak gue? Anak gue bilang yang malak giginya ompong. Di kampung ini yang ompong cuma lo, siapa lagi kalau bukan lo yang ompong? Anak lu yang mana? Yang pakai sepeda biru itu tadi si Ajam namanya. Sepeda biru. Justru gua nyelamatin. Yang malak nih dia nih. Mat, kok jadi gue yang ketempuan sih? Bukti ada, Di. Mana buktinya, Bang? Tunjukin sama gue. Lu lihat aja yang megang lu siapa ya? Lu lihat aja sendiri. Oh, lu yang malak anak gue. Sumpah, Bang, bukan gue yang malak. Justru gue nasihatin dia. Ya udah, gue nggak mau tahu. Pulangin duit anak gue. Si Bang 2.000. Kagak, anak gue pulang 20.000. Wah, tekor nih urusan gue. Udah, mana duit anak gue yang 20.000 itu? Di, duitnya sini, Di. Nih. 2.000, 4.000, 6.000, 8.000, goceng 2, 10.000. Mana 18.000. Ya udah sini. Berarti lu masih punya utang sama gue 2.000 lagi ya? Tuh, gue kata juga apa? Ah, jadi gue yang utang. Jadi kok nggak dianggap angkat ya? Kira-kira ada apa ya dengan saya dia? Marah apa dia sama saya? Wah, kebetulan Pak RT. Ada apa, Mas? Tolong saya dibantu. Mau cari kambing buat akikah anak saya, Pak RT. Wah, kalau soal kambing tepat lu nanyanya sama gue. Kira-kira kambing harganya berapa ya, Pak RT? Wah, kalau kambingnya sih cuma 3 juta, Mas. Tapi belum perawatannya, Mas. Belum Mandinya, makannya, belum penginapannya, Mas. Bisa juga 6 juta. Waduh, itu di luar biaya kambing, Pak RT, harganya segitu itu. Ya itu kan kalau lu mau, Mas. Kalau nggak mau ya udah. Ya udah, Pak RT, ini buat biaya transportasi sama informasinya saya bayar. Nah, kalau begini kan lancar urusannya, Mas. Ayo kita lihat kambingnya. Oke. Dot, makan lo biar gemuk. Lagi lo mau nih korban, ada perlu akikah apa kemari aja nih. Banyak kambingnya. Kita makan lu biar pada kenyang, biar pada gemuk. Nih, oh, ini kambing-kambing Betawi ini. Banyak kan? Mana dari Jawa? Nah, di sini, Mas, tempatnya. Oh, di sini tak, Pak RT? Nah, di sini tempatnya Bandar Kambing di Serua Indah, Jalan Sukamamur, namanya Pak Rijal. Oh, saya baru tahu, Pak RT. RT, mau beli kambing? Ya iya, kesini gua beli kambing, masa gua beli ayam, Dor? Ya udah Pak RT, tinggal pilih aja tuh. Sesuka-sukanya ente tuh. Mau yang gede, mau yang kecil, banyak. Udah, Mas, turun, lihat kambingnya. Iya, Pak RT. Maaf, Bang Mandor, kambingnya berapa ya satunya? Wah, kalau di sini sih murah, Mas. Ada dari 2 juta sampai 3 juta, sampai 5 juta. Bukannya 6 juta, Bang? Dor, lu bilang 5 juta, komisi gua. Yang 6 juta yang mana? Yang berikut penginapan sama perawatan itu, Bang? Penginapan perawatan. Maksudnya apa nih, PT? Udah iyain aja, Dor. Itu sisanya buat gue. Oh ya, Pak Mandor, saya pilih yang putih aja. Nanti diantar ya. Saya rumahnya deket Pak RT. Iya, Pak Mandor. Ini saya DP dulu. Nanti sampai rumah saya lunasin. Oh iya, Mas Eko. Siap, siap. Ini ya. Ya. Pak Mandor, saya balik dulu ya. Ya, Mas, ya. Assalamualaikum. Salam. Udah, Dor, jangan lupa ya komisi gua. Ya, iya tuh, RT. Wah. Abangnya nggak ada. Lu lagi ngapain, Dew? Dewi lagi andukan. Hah? Tuh ada orang nih. Wah, lagi ngapain itu Bang Mamat? Wah, ada beres ini orang. Woi, ngapain, Bang? Ada arsip di dalam. Apaan sih? Arsip sama si Dewi. Wah, nggak beres ini. Sini gua. Bang, bener Bang, si Ansip ada di dalam. Bodoh. Hilang dia. Si Dewi kali ya. RW. Ngapain RW? Diem, diem, gua lagi kontrol Ansip nih anak gua. Kontrol Hansip. Kita kan Hansipnya. RW, kita Hansip ini. Astagfirullahaladzim. Nah, lu pada di sini, bukan di dalam. Siapa yang di dalam, Pak RW? Saya habis ngontrol. Iya. Iya, we. Kita habis ngontrol. Pak RW ngapain ngintip-ngintip si Dewi? Kata Bang Mamat, lu berdua ada di dalam. Makanya gue intip. Tadi Bang Mamat bener-bener ngintip si Dewi tadi, Pak RW, di dalam. Bisa jadi, tak? Ya udah, Pak RW, izinin dah saya buat ngecek. Bukan ngecek itu mah, tak. Lu mah minta jatah, biasa itu mah. Udah mikir, Pak RW, saya juga penasaran. Tak, gua juga mau lihat, tak. Woi, ngapain lu? Ada Pak RW di dalam, Teh. Pak RW? Ngapain dia di dalam sama si Dewi? Bukannya Pak Anwar udah pulang? Iya itu mah teh, cuma Pak RW lagi di dalam sama si Dewi. Wah, ora bener kuwi. Udah Mas, gue mau ngecek nih. Pak RW bener nggak ada di dalam? Ya, monggo, Ayo, monggo. turun. Cek aja Pak RT kalau nggak percaya di dalam. Sini, gue mau lihat. Bener apa enggak di Pak RW di dalam? Aku melu ah. RT ne ngintip. Ono apa teh? Pada ngapain orang berdua ini? Hei, pada ngapain lo? Bang Anwar. Oh, lo kalau gitu biang joroknya. Apaan lo? Kurang ajar. Bukan saya, Bang. Bini gua diburuin terus. Bukan saya, Bang. Pantes bini gua nggak mau tidur sama gua. Kalau gini ini dia joroknya. Lagi-lagi awas lu main bini gua. Bukan saya, Bang. Bukan saya. Bukan saya yang menggodain istri Abang. Ayo Mas Gito, kita balik. Ayo, ayo mulai. Ayo Mas, kita balik Mas. Jadi ruwet nih urusannya Mas. Ayo kita balik ya Mas. Mulai, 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 mulai.